Şeytano kor vano. Ayca ra kemerê bijê. Ha. Qafika nîne bisikne. Qafika ê kameraman ro da. Nê, nê, nê. Nîyo. Çiyo hene mekerîme. Sarê bişikne gon ci ra bêro ha. Nê, nê. Wele ya. Nê, nê, gune ko yaw. O yeranîye keno. Ya sanki ma zê derguşê ano beno ya. No çik o ya? Hama vano ke weş vejîyo, coka ha. Weş vejîyo ama êndî ma xo kerdo hazir yanî, 3 saat ma ewk nêda ya. Cano dey wese bo. Cano dey wese bo. Daha nêbeno. Sene bername xo ya kerîme. Tamam, ez qesî nêken, ti qesî bike. Qesî nêke, herê dîyo. Nîyade Ömer, seva to nîya keno ha. Ameyme wertê vore ra, silîye ra, sepelî ra, serd ra ameyme, ginayme cao germ. Kot? Sonerê ma. Cao germ vajîme Çukurova, Edena derîme. Ya, ameyme Adana. Ömer nêbî, o bîn bî. Wî, Gökhan to qarna. Ma çi? Ha, Gökhan, qusur mi dîne ame de Ömer, Gökhan qarno. Ha, nîyada xo ma delal cao germ ra şima zaf zaf selam keme. De haydi. Hadi. Hadi şêrîme. Canımsın hemalım. Tey, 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 tey. Maşallah. Ma qeyda dewe, tililîye dewe, ard Adana de kî misnay ve sima. Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Kaşlarını eğdirirsin. Xerîb wertê xo nêkerdo. Nê, ma xerîb wertê xo nêkerdî. Çira hên kerd? Sima jüvînî ra hes kerd? Ma pêra hes kenê ya. Ma rê xalanê ma rind î. Ma xalê xo bol sewmiş keme. Qijî şeş teney, şeş teney, panc teney zewecnayî. Allah to rê verdo. Allah to ra razî bo. Tu çand serrî ya? Ez serrê xo nêvaj daha rind o. Peki çimanê mi ser. Keko, ma vajîme sifte xêr ama programê ma. Xêr mîyan de. Vengê to bivejo tay biqerê ya, vengê to nêvejîno. Şima se key, rahat î? Weşîya to, Allah razî bo, tu weş bê. Ez wazen pers bikerî, wextê şima etîya Edna de ma vajîme na mintiqa de se vîyorêno? Ha, wextê ma tîya weş o nika. Se qeçekî şinê baxçe. Ma alışveriş kenê. O yanî başka. Nê, nê, Allah'a çok şükür. Se kerê. Ey tabî zey melmeket ya nêbeno, melmeket şey kesî rind o. Tabî boğa memleketî, tîya jew nîya. Tîya nika ser germ o ama uca serd o, ma hewa uca daha weş o. Uca daha weş o. Çira? Qey weş o? Ya o şey kesî wa, wetanê kesî kotî cayê, kotî bîyese uca to rê daha weş. Ha, raşt o. Jew vatiş esto. Tirkî de vanê, bülbül kerdo qafes. Senî fina viraderin şoş ca de. Vato welatê mi, welatê mi. Berdo ra, bülbül şiyo kotî? Şino ca de, o fina key de o. Şiyo kemerê ser nişto. Ci vato welatê mi etîya ra. Tabî. Kemer bo pey welatî va. Ma rê ca weş o. Raşt o. Peki, ma vajîme keko Îsmet, çi kar gureyê de çiçî yo? Wela ma jew fin dewar ma işte gîrim dan alışveriş. Dewar wayî kena tîya? Ha, kenê. Ma vajîme çand dewarê to estê? Ha, hîrê çar tene estê. Ma gînê danim yanî. Allah bereket kero. Peki ma şitê dîna se kenî ma vajîme? Şitê ci roşenim jew. Roşena, ha. Yanî ma vajîme, enê herînenê şit? Herînenê ya. Ebe arebe yenê? Arebe yenê ya, narenê gînê. Peki bostan? Ercan o yanî şit. Ercan o. Ha, 700 o. 700 o. Ha. Bakkal de ma vajîme market de jew paketa şitî 3-4 mîlyonî roşenê, işte, hînî yo? Ma kenî warî kenî, zarar ma işte, yem vayo, kepek vayo. O çî do ercan bo, şit ercan bo, fina de şînî. Ama wexto kepek yem bi vayse, se kerê ma zarar kerê. Par 20 tene mi ser o, mi dinya zarar kerd yanî. Raşt a. Ma vajîme Allah dahîna rind kero ma vajîme. Hînî yo? Peki keko Îsmet, ez wazen pers bikerî. Heyat de ma vajîme ta amacê to, hedefê to, jew hedefê to bî esto yanî? Ha, hedefê ma la çok şükür. Kes muhtacê kes çinê bo, bo, se ker. Çima ser. Peki mesajê to yo serra newîye çiçî yo ma vajîme? Serra newîye Allay ra çi wazena? Ya, sağlık. Türkiye, hepsine sağlık, her şey, weşey wazena. Çi, weşîya însanî bibo, zengîney şey nîya, önemli nîya. Yanî can weşî bo, însan feqîrîk bo, onca vina beno yanî. Ravereno. Îşte o tenê weş nîbîse, ha, malê dinya bîyo, ha nêbîyo. Na ona o. Ez qeso peyîn, yanî perso peyîn vajî hîn biqedînî, çimkî teze ame mi vîr. Ma vajîme amnan tîya zaf germ beno, hînî yo? Germ, germ. Şima ban ser kunê ra? Nê, ma, ha, de örtmüş ser ma. Nîyo, ayta çila erzenê ser. Nîyo, rakutenê, nîyo. Yanî, ma vajîme honik o amnan şima rê. Ha, tabî nêjê banê ser cêr germ o. Şandanê kî, germ. Şandanê kî qayta astaran kena. Tabî, ha, astaran bakır ser seke. Zaf zaf teşekkür kena. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun. Ma bi xêr dî. Bereketli bo. Allah razî ba. Xeyr ameya. Xeyr mendune. Werte xeyr de ve sima, weşîya sima, ez dinca. Hal keyfê mi hurên der o, weş o. Sima se kenê, sima rind ê? Ma ez wes, Allah rê şikir, îdare beno. Şikir Allah, şikir Allah ke îdare beno. Ti kam a? Ma Qilik ra yîme. Sima Qilik ra yê? Maşallah ya. Ma nîna, eno maşallah, ma pêro xo. Maşallah, maşallah. Ma vanê ke Emerka Qilikî dîme. Ya, çîyê vajî, ewro ma kamî de ke qesey kerd, jêde jêde vake ke ma Qilik ra yîme. Nî qomê Qilikî çayê bar kerde ame etya Adana ya? Dewa ma roy girot. Birazê erdê ma girot, banê ma girot. Xeyrlî bo şima rê. Ma amem tîya. Xeyrlî bo, şima rê xeyrlî bo. Eke wextê şima, halê sima, durumê şima ke hurên der o, rind o, weş o. Çok şükür, rind o, îdare beno. Ma şinê welatî yenê şima? Sim se kem, tabay ma welat çin o, ez a mezay bi xo rê. Qey welat de çîyê, sima çayê welat de çîyê nêverda? Ma tabay zî nêverê, erdê ma girotî, roy girotî, ma remayme ameyme. Heme çîyê xo sima uca ra gurete ame etya. Ma îşte kufletê xo girot ma ame, erdê ma roy girotî, banê ma girot ma ame. Namê tu yo xêr? Namê mi Gul a. Gul a? E. Gulê, gulê, Gul Xanim, Gul Xanim a. Gulê, gulê, Gul Xanim, gel otur benim canım, sensin benim dermanım. De, canımsın hemalım. Tey, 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 tey. Maşallah, ma qeyda dewe, tilîlîyê dewe, ard Adana de kî misnay ve sima. Hetê xo çarnen tika anîya. Qewete bo, bereketli bo wa mi, ti kam a, ti se kena? Allah razî bo, ti se kena? Weşîya ganê sima wazena, ma dînce ma, rehetî me, ti kam a, namê xo mi rê vaze. Namê mi Newal a. Çi? Newal. Newal, çi namê do weş a ya. Newal, ti etya Adana de Solaxlî de ama dîna? Ez Solaxlî de ya. Solaxlî de ya? He. Etya ama dîna? He. Vay, çand serrî yo sima etya rê? 20 serrî ma etya de. Ti çand serr der a? Ez 23 serrî ya. 23 serr der a. 3 serr ra raver ti kot de vîya? Ez Bermuxo de bîya. Bermuxo de vîya? E, Bermuxo de. Etya dîna nîyama? Ez tîya nîyame dîya. Yê rind, yê rind. Kesê sima uca mendo, nêmendo? Mendo, tay mendo, tay ame tîya, tay mendo, tay jî bar kerde ame etya. Newal? Çi pozena? Çi pozena, na çiçî yo? Na qatmeyê ma virazê. Qatmeyê virazenê sima. Çi kenê werte? Ma toraq dekem, pîyaz, maydanoz, heme çîz ma dekem tey. Kenê te werte ra, kenê ci. Weldan çik a? Weldan? Weldan. Wela. Wela, wele, wela. Tamam, aferin to rê, aferin rê. Ha, wele, wela. Ha. Weldan. Weldan. Wela nêzana. Sima ew killixe rê se vanê, killixa? Ez zaza nêzana, ez Tirkçe zana. Aha, Tirkçe zana. Ti zana daye? Nê, ez nêzana. Weldan çik a? Wel wela. Wel wela ma. Weldan killixa, killixa. Ey, tamam. Killixa. Ha, ey da, misa. Nêzana. Tamam, di çekî ewro sima misay. E, ma misay. Tamam. Ez xatirê xo sima rê wazena. Keş rê selamî vana. Mesajê to esto bide. Mesajê mi çin o. Telefon mi esto, ez nêzana yazî mi çin o. Mesaj bese nêkena binusne telefonê xo ra. Nê, nêzana. Çira to nêmisna? Nêzana yazî mi çin o, kes ez o xo nêrisna. Qeçinê to rê van ke naye misne mesaj binusno. Tamam. Hadi. Xatirê sima. Allah bereketê xo kem nêkero. Ve xatirê to Neval, rind qayîtê xo ke. Ta Allah to baş razî bo. Hadi. Gul Xanim, yê fina van to rê. Hadi xatirê şima. Belê, nîyadoxê ma yê delal, nika leyê ma de axayê Solaxlî esto, ma vajîme taxa, yanî mahala Solaxlî esto. Keko Hecî, axayê etîyayo ma vajîme. Nika ê de qal keme, zaten ma va ke axa mîkrofonê ma kî ma dest ra guret. Bijî xo ver fek. Ha. Hînî yo axa? Ha, vac. Hînî yo? E, hînî yo. He? Raşt o, hînî yo? Nê, nê. Ta axayê Solaxlî nîya? La nê, la ma feqîr î la. Wele hîna aseno ama to ra yanî. Yê, la ma feqîr î, feqîr. Ma feqîr î. Şima feqîr nîyê. Allah kes feqîr meverdo ma vajîme. Yanî winî hem zengînî ma nîyê. Feqîr, normal. Ama Gerger ra zengînî şima kî bol estê. Qey hîn vana? Gerger, Gergerî verî yanî. Ma Gerger daha feqîrî bîme, tîya daha rind o durum yanî. Ha, Gerger de feqîr bî, îta dahîna rind o. Tîya daha durum rind o yanî. Çiçî rind o mesela ma vajîme? Çiçî rind o yanî ma vajîme kar ra, gurê ra, ma vajîme banî ra, perê ra, awe ra, werdene ra, çiçî? Ya esto, heme çî esto, Allah rê şukir. Heme çî esto, îno? Erebe esto, mesela vajîme. Çand tene erebê to estê? Di erebê mi estê. Di erebê to estê. Çand tenî banê to estê? Zewk banê mi esto. Allah xeyr kero ma vajîme. Peki çand qeçê to estê? Şeş tenê yê. Şeş tenî. Allah to rê verdo, keder ci medero. Pêro girdî yan werdî estê? Girdî, werdî çinî ya. Werdî çinî. Pêro bîyê wayîrê meslek ma vajîme, bîyê wayîrê çîyê? Meslek, meslek çinî wellahî. Sinê xo rê tebera îşte yabancı dil musayî, kar keno yen tîya. Yabancı dil musayî. Kamcî dil musayî? İngilizce, Almanca. Kotî xebetînê, gurîyenê? Urfa, hemin de. Ewk de. Antalya de, Alanya de, eynî yo? Çira? Çimkî mi fam kerd, yanî ti va ke yabancı dil musay, gerek şorê cayê turîsta ma vajîme, eynî yo? Esin ca turîsta tabî ya. Ma pekî şima îta kamcî ziwan musay? Tîya ma wellahî ziwan de xo musayîm. Zaza, zewna teba çin o ke. Teverê zazakî başka kamcî ziwan qesey kenê? Allah Allah. Tirk ya îşte. Tirkî nêzana? Tirkî zana. Pekî tirkî to rê ma vajîme yabancı dil o yanî, nê, dil o? Eynî yo. Çimkî welatê ma de êno qesîkerdiş ma vajîme. Ma Zaza da ma wes kullanmış kem yanî, açık yanî. Eynî yo, ya Zaza. Ma vajîme pekî na îta mahala Solaxlî de tim ya Zazayê ma yanî? Pêro Zazayê, pêro Zazayê nîyo? Gergerij yanî. Pêro yanî zafêrî ci Gergerij o. Başka kamcî mintiqa ra yê? Îşte Gerger ra yê. Diyarbekir çin ê? Diyarbekir est tayn yanî. Sûk çin ê, Siwerek çin ê? Sûk zî est tayn. Bîngol zî çin ê? Bîngol zî bol çin ê. He, ama estê yanî. Estê, ama am bol Gerger o yanî. Ha, heq edina mewê ma, hînî yo? %80 zî Gerger o, %80. Pekî, çima ser. Ma pekî ma vajîme, etîya ma serre de çand veyve benê? La winî saymis nêbenê wextê min. Bol benê. Bol benê, çimkî nufusê ma etîya ma vajîme bol o, hînî yo? E, nufusê ci bol o tabî mesela. Ma vajîme, Allay dahîna zêde kero, hînî yo? Amîn, amîn. Nufusê ma yê Zazaya dahîna bol bo, hînî yo? He? Doğru vano. Ma no mesaj bidime Zazayanê ma. Qeça biyarê, gedena biyarê, pita biyarê. Zaza bîyo bol heme ca. He, heme ca esto, hînî yo? Allah heme vêşî kero. Allay weş, Allay heyna zêde kero ma vajîme. Pekî ez îndî şona, vatena to mi rê esta? Nê, Allah razî bo. Allah to ra razî bo. Allah kar gurîyê şima raşt bero. Ma persê ma kerê, ma zî persê ma keno. Weş û war be, çima ser. Bimanê weşî de. Barış, barış, barış. Tamam, barış, tamam, tamam. Tikile wayranê. Tikile upanê, tikile upanê, tikile upanê keynam. Ape seken. Ma ve xêr daye? Xeyr mîyan de. Sekena, weş a? Ewil îdare ben, sima. Mikrofon bije. Ma jindime lew nan to dest ra. Xêr a? Sima ra sima çima. Emanetê Allahî bê. Sima jî emanetê Allahî bê. Nî kam ê? Torunê min ê. Torunê tu yê. He. Allah cêra nêkero. He. Allah ci rê sitar vo. Amîn. Namê ci çik o? Namê na Qîmet a, na jî Beyzanur. Çi? Beyzanur û Qîmete. He. Yî wa juvînî yê. He. Wa juvînî yê. Nê, nay de laj de pîl ya, na jî qic ya. Wele ti, hurna manenê pê, eynî zey pê. Zey pê? E, zey pê. Benzemişê juvînî benê, xêr a? E. Keyna apê juvînî yê ya daye? Keyna apê. Ma namê to çik a? Namê mi Saadet a. Saadet. He. Daye çand serrî ya? Ez 63 serrî ya. 63 serrî ya. Mîkrofon verê fekê xo de bije. Daye, wendişê to esta? Nê. Wendiş çin a? Wendiş çin o, wele. Ma Tirkîya mi zî çin ya, nêzana, wele. Tirkî zî çin a? Ha, wele. Qey tirkî zî nêzana? Wa mezane, wa mezane, ziwanê xo de qal bike. Kesî bizane weş bi. Weş bi? He, wele tirkî kaşka mi bizanayê. Çira? La îşte, çi zana? Çira, çira? Nêzana. He daye? Apê mi weş o? He, wele ap weş o. Ma wendişê dey esto? Nê. Wendişê dey jî çin o? Wendişê dey jî. Tirkîye dey esto? He, o tirkî zano? He, tirkî zano. Ha, çi vana? Vana nene söyleyeyim. Ha, nene söyleyeyim. Çi vana çêna? Vaze keyna. Hala. Di hala selam söyle. De haydi. Halaya selam söyle. Hadi, hadi. Selam vaze keyna. Di hala. Hadi hala. Yok. Yok, yok. Daye ti vaze. Ha, ap nika kotî yo? Şiyo qewa? Ap wala yo gama yo. Ha? Bekçî yo. Bekçî yo. No zimistan ma kero teber. Zimistan sima kero teber. E, wala ma kero teber. Sima jî ey teber kerê. Ma o kero teber ma. Ha, tabî. Sima ey teber kerê. Çi îşê tu tever de esto? O camêrd o wa, o şêro tever. Kot bekçî yo? Kişta merkezî ya, Yastûwêrî anî zerre, dewanê merkezî de. Dewanê merkez der o. Her şan de yeno çê? Nê, nê, keye nîno. Keye nîno? Hefte de rê yeno. Nê, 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 keye nîno, keye nîno, wa keye nîno. Nêro. Tamam, apo mê keye ha. Mê. Nê, nê, keye nîno. Yaşlı Saadet'e çand qeçê to estê? Hîrê lacek, panc keyney. Panc keyney. Allah cêra nêkero. Tê de lewê to der ê? Ne, ena ya, bo na tewrdê min a. Na cêrênî, ay, ena ya, ena. Êrin, Allah sima cêra nêkero. Eşte, ê bînî jî xo rê bî keyeyî. Her kes wa wes bo, hurendî cayê xo de bo, keyê xo de bo. Ez dewnana to dest ra. Allah to wa rajî bo. Ez to ra xatirê xo wazena. Sima emaneta Allah bo. Ti zî emanetê Allah ba. Hadi, hemirê selamî kena. Çiman de ma ser. Meral da xo rê, teber hamiyet rê hemirê selamî kena. Çiman de ma ser. Keyney min ê teber hemirê selamî kena. Çiman de ma ser. Xatirê sima. Xêr ama programê ma. Namê to bi xêr? Namê mi Serpîl a. Wakila Serpîl, ma vajime ti çand serrî ya? 23. 23 serrî ya. Na kêna ti ya? Ez vajî tayê rew zewejîya to. Hînî yo? Allah to rê verdo ke derece medero. Vanê ke axayê to etya nîyo? Şiro kotî? O İstanbul de yo. İstanbul de. Se keno? Gurîyeno. Çi gurîyeno? Balık. Balık. Masî de. Masî de gurîyeno. Eminönü de gurîyeno. Kumkapı de. Kumkapı de gurîyeno. Ha, restorantî de gurîyeno ma vajime. Allah tey bo, Allah kar gurê de ma vajime tim raşt bero. Sultanî kî, ma vajime, pîyê xo, babayê xo çand serrî yo nêdîyo? Wina hîrê serrî yo, ara şeş mengî maneno, winî ara sire yeno. Şeş mengî maneno, ara sire yeno, êno şino. Allah tey bo ma vajime. Nika ez wazen pers bikerî. Wakila Serpîlî. Etya ma na mintiqa de tay mutfaxa na mintiqa ser qal bikerîme. Çi çi yemek şima her tim pojenê, wenê? Dolmeyê. Dolmeyê. Başka? İşte, tamam, fasulye var, kancı var. Fasulye. Ondan sonra dogme esto. Dogme. Dogme. Çiçî yo dogme? Tirkî vanê çi? Tarhana. Tarhana. He, şorbika yanî ma vajîme. Hînî yo? Aye, winî. Zobîn? Sewbîna başka çî çin o? Ne, başka. Ya ma vajîme, yanî mitfaxa Edna ser ez wazen qal bikerî. Yanî zafêr na mintiqa de yemeg kamcî meşhur ê? Yemegî tayên meşhur işte, tam vana çiğ köfteyî ci bol meşhur. Çiğ köfte. Yanî Urfa ya ama. He. Adna zî beno. Kebabê ci meşhur. Kebab. Ha, işte kebab. Çimkî ma şonê welat de yanî her cayê Tirkîya de Adana kebab her cayê de esto, hînî yo? Senî qeyde êno viraştiş? Tu bese kena pojê? Şima pojenê? Keyê xo de pojenê, hînî yo yanî? Sade ma vajîme dukanan de, tevera de nê, yanî keyê de ke pojenê. Tebera nêwem, keyê xo de pojeme. Se pojenê? Ma rê şikîna tayê qal bike. Ma en verî sosê ci virazem. Sosê ci virazem. Zew piyaz, tamam, tay sîr, dam rende ro, salçeye, yaxa, alawe. Nîm saet wina dinlenmiş beno. Sonra ke mizgara mîyan poycem. Peki goşt ma vajîme ebi çinay kenî hurdî? Qıyme virazenî ya goşt? He. He. Ê ebi çinay kenî hurdî? Çinay xo mi çeken makîne. Çekenî makîne, hînî yo? He. Çimkî ma vajîme xususî o qeyde ebi zirx êno viraştiş. Zirx zana? Nê. Kardîya girde esta ya, nîya ebi di hermî doşa nîya virazîyenê. Ta ay nêzana. Peki, o ma vajîme o karê camêrda o zaten, xanimî ê kar nêkenî ma vajîme. Peki, Sultanî çîyê vana babayê xo rê? Sultan. Bo kamera. Babaya salla. Bo kamera. Baba seni orada görecek. Po Sultanî zonê ma nêzana. Ti Sultan de tirkî qal kena. Qey nêmusno ci? Ma cir nêvam, çi zanê. Yanî eyn ziwanê ma gerek bimuso zî ma hen cir nêvam. Tamam, ama na xeta şima na ma vajime, yanî na xeta xo gerek raşt ke, qeçanê xo de ziwanê xo qesî bike. Tamam, şima se. Ez teşekkür kena. Weş û war bê. Merhaba ma delal, ma na dem de meymanîyê xo çê kam de keme, çê Xanim Sultan de, Abla Sultan de keme. Yine de qesey keme, a kî vana ke qerar de zî onay de ma. Roja to xêr bo. Ti ma keyê xo de kerd meyman. Allah to wa razî bo. Allah şima ra zî razî bo. Şima xeyr ameyê. Wertê xêr de ve, xêr bivêne, Allah razî bo. Se kena wa mi, rind a, weş a? Rind a, hewle îdare beno. Îyî, yê rind. Allah ardo hure ke îdare beno. O kam o virana to de? No lacê vistewre de min o. Lacê vistewre tu yo. Namê ci çi bî? Fatîh. Namê ci Fatîh o. Fatîh o. Fatîhê ma o. Fatîh tayê hêrsin o yaw. Fatîh hêrsin o, hêrsin. Fatîh. Buyê ro. Ero buyê, buyê. Nê, Fatîh nêwîno. Motê uzay bîyo, qayîtê ma nêkeno. Wa ma Sultane, a kam a? Ti kam a waye? A cêrîya min a. Namê mi Xatun a. Xatun a? E. Çiman de mi ser, sima cêrîyê juvînî yê? E, ma cêrî pê yê. Hem zî xalkeyney pê yê. Xalkeyna pê, ame ju çê de bîyê veyve. Tew şima rind kerdê. Sifte na zewejîye ez vajî. A verê mi 15 serrî zewicîya. 15 serrî, ti çand serrî ya zewejîya? Ez emserr 3 serrî zewicîya. 3 serrî yo, Allah sima cêra nêkero. Abla Sultan, ti ama na keyî rê bîye veyvike. Ma aye çayê xo dima arde. A zî xo dima arde, xalkeynay min a. Xalkeynay min a, bi qancê xo dima arde. Qancê xo dima arde. To ra çîyê pers bikerîne. Mêrdê sima, merdemê sima o, an jî aqrebê juvînî yê sima? E, lacê xaldê min o. O jî lacê xaldê sima o, maşallah. Sima, se vajîme, xerîb wertê xo nêkerdo. Nê, ma xerîb wertê xo nêkerdî. Çira hên kerd? Sima juvînî ra hes kerd? E, ma pêra hes kenê ya. Ma rê xalanê ma rind î. Ma xalê xo bol sewmiş keme. Vistirîya xo ra kî hes kena, vistewrê xo ra kî hes kena. E, vistirûnê xo ra zî hes kena, mi rê rind a. Rind a? E, xalcinîya min a. Allah tey vo, xalcinîya tu ya ma. E, xalcinîya min a. Hên. Ma Xatun, keye de çi kena, rojê to çitur derbaz benê, senê kar kena? Ez, mal, dewar, erd mîyan esta çin a? Di mangey ma tek estê, zombî di qeçê mi estê, wenenê qeçanê xo, zombî karê ma nêkenê. Axayê to çi îş keno, mêrdê to? Axa, o şino gem baxçe yeno, porteqalî çînenê, meywe çînenê. Porteqalî çînenê, heme çî çînenê. Adana ke va xora hemû dinya rê etya ra şino. Porteqal etya ra şino, lîmone etya ra şina, mandalîna etya ra şina. Heme çî tîya ra şino, şino tîya ra şino. Çi? Heme çî tîya ra şino. Karpuz, qawun. Karpuz getir yiyeyim, aç odanı gireyim. Ha, kilam esta ha. Coka ame ra mi vîrî. Ez sima rê weşîye wazen. Rind qaytê xo kerê. Allay onca sima ra razî bo. Ma ameme ke to rê bîme meyman wa Sultane. To wa jî razî bo. Xatun. Allah to wa jî razî bo wa mi. Heqa xo ma rê helal kerê. Ez êndî şina. Mi rê çîyê vanê, mi ra çîyê wazenê. Çîyê nêvanê. Çîyê nêvan. Min ma vajim hala, ma diyelim vajim, ma may mi welat esta, birarê mi estê. Îstanbul de way mi esta, aqrebay ma esta, merdimê ma estê. Hemna rê? Hemna rê silamî vana. Çiman de me ser, sarê ma ser. Hewnê ney esto, babuskunê xo ano, ez sima ra xatirê xo wazena, Allah razî bo. Ap Seyîd. Ha. Ha, kerem ke, vaje. Xo rê her qedo cayêk rê mi rê faydeyê kesî esto. Ez erdû mende ya. Kotî menda? Saba da. Keko, keko tu vinde, hala vinde. Ap Seyîd, Ap Seyîd xo vera qesî bikero, vinde. Her qedo xo cayêk rê, mi rê çiçî. Ti çand serrî ya Ap Seyîd? 82 serrî ya. 82 serrî ya. He. Allah emro xêr bido. Allah verê dest paya mekero ma vajime. Amîn. Peki ti 82 ser ta gurîya, çi kar kerd, çi xebat kerd? Ma xo rê gayan dima cit kerdê, qatiran dima geyrayê, ma geyrayê. Geçim bî. Qatira dima. Dima ramêm tiya. Çand serr o ama tîya? 29 serrî yo. 29 serrî yo. He. Maşallah. Emrê to nêmê tîya ma vajîme derbaz bîyo. He, he. Peki, Ap Seyîd, nika destê mi de bastone esta. Na bastone ê tîya, hînî yo? He. Na bastone çand serr o to dest der a? 2 serrî yo. 2 serrî yo. He. Ayre raver? Kewno hîrê. Nê, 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 ez van ke yanî demanê verî îhtîyacê to yo bastonî çinî bî, hînî yo? Çinê bî. Nika bastonê mebo nêşina ray ra. Çira? Nêweşîye, yaşlixî ya. Peki, yaşlixîn ma vajîme senîn a, yanî gencînî dayna weş a, camêrdîn weş a, yanî yaşlixîn dayna weş a? Halê gencîn başka yo. Çira başka yo? İşte. Her ma vajîme gucê însanî cayê însan der o, hînî yo? He. He? Werdîş başka yo, hînî yo? He? Evet, evet. Peki, Ap Seyîd, ma vajîme maîşa to esta, çin a? Çin ya, çin ya, çin ya. Qet çin yo? Çin ya, nêdano. E, ma ti va ez 82 serrî ya. Nika na dewlete ma vajîme maîşa 65 dana. Ey, dê birnê. Qey birnê? New mengî birna ya. New mengî birna? E. Ti se kerd ke birna? E, ti vanên, ti çîyê kerdo ke birna? Van mal varlığı to esta. He? Mal û gerger de tîya de fayda mi rê çin yo. Mal varlığı ew uca ra hînî yo. He. Peki, Apo Seyîd, o ke lê ma de roniştî yo, no çiçîyê to yo? Birazayê min o. Birazayê to yo. He. Nameyê çiçî yo? Hacî yo. Hacî yo. Ma tayê keko Hecî de qal bikerîme? Ti zana. Mîkrofon dana dê dest. He. Mîkrofon bide dê. Tayk o ma rê qesî, tayk ma rê o qesî bikero. Ma dêrî, ma rê dêrî bikero. Vengê ci weş o, hînî yo? Dê kerem ke, keko Hecî. Siftê xo bide naskerdiş, are tepekî deyra xo bike. Dê, ma dêrî nêkem tîya. Bike, bike ya, bike. Reca kem, bak, to ra reca kem, bike. De bike. Dêrî nêbena, nêbena. Bena, bena, bike, bike. He. De vaje. Ez Gandar ra ya, Hacî ya. Ay Solaxlî de roseme. Dosta hemna rê silamî kena, qeça rê, ê gurbet de, ê hemna rê. Tanıdığî kotî estê hemna rê silamî kem. Qatî ama to ver vana dede, dede, dede. Dede, dede, na torna. Torna tî, Allah to rê verdo. Kederî jî medero. E. İşte ma jî tîya beno 30 serr, 30 serr beno ma adîya ma ra ameyê tîya. Ma tîya roseme. Allah şima star kero. Allah razî bê. Ti ma rê ewro dêrî nêkena? Tawule dêrî. Ela nîya hendik, hendik vajî ya. Pirtik vajî. De hadi. O ke mîkrofon amo to dest. Ma her dolim nîme, her defa nîme, hadi. Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Sen kendini sevdirirsin. Öldüm, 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 öldüm. Yar yüzünü şimdi gördüm. Kabahatim yoktur benim. Sen çağırdın, ben de geldim. Çimanê mi ser. Keko Hecî, ez zaf zaf teşekkür kena. Allah kemanîye vengê to medero, ti kilame deyre de weş ma rê vatê. Ez kî îndî pêdî pêdî şona. Allah şima star kero van. Xatirê şima wazen. Ap Seyîd, destê xo dana mi? Ha. Maç kerî, maç kerî ya. Wey, Allah Teala kena. Wele nêbena. Ha. Ha. Weş boynu xo, ha. Dad xatirê şima. Erdoğan ma delalî, sima kî vînenê ke xanime Solaxlî eşîye pê ke ekîbê Meyman, bername Meyman amo tika Solaxlî, têde ame jû ca, jû are dere, ma kî ameyme hal heqetê îne pers bikerîme, ama ma wastêne ke têdîne de qesey bikerîme, kam ke, yanî ziwanê ma, an jî wextê ma, kam reşt kam ey de qesey keme. Wa ti kam a, ma ve xêr dê. Ez Zilfa. Namê Meren Hacî yo. Veyve Usû Duksan a. Qeçan xo rê bol bol silamî kena, lew nana ci çima. Allah razî bo. Mehmedî rê, Hebîbî rê. Allah razî bo. Zaten Xelîlî rê, Cemalî rê, Gulsen rê bol bol silamî kena. Ma bitim aîle de xo rê silamî kena, lew nana çima. Ha, eve seva selamû guret mîkrofon xo dest. Allah razî bo. Mîkrofon waye de. Wa ti kam a, roja sima xêr bo, weş a, rind a, se kena? Ez xanim a, key min o Yunus Oğlu de, ez ame misafirê. Keyê to Yunus Oğlu der a, rastê ma ama, ti jî ama etîya, weş a, se kena, çi hal der a? Allah razî bo, sima se kenê? Ma jî rind îme. Yunus Oğlu de çi esto, çi çin o, ma jî xêr mendîme. Rind o, heme rind o. Milet tede rind î? Hemesine îş, eksine îş. Ti çira îş nêşîya ewro? Ez ewro, ez rahatsız bîya. Ewro lazim eskerey ra ameybîya. Kot ra eskerîye, eskerîye qedena? Ez nêqedîya. Hona nêqedîyo? Îzina dağıtma. Î, amo dağıtım. Kot de vîye? Seydim. Kocaeli, newe da İzmir. Newe do İzmir. Ha, da İzmir. Ê rind, xêr weşîye şêro, ebe xêr weşîye kî racêro, can weşîye bîyero keyê xo. Ala vinde. Qeç nêverdan, ha? Etya ra selamî kena birardê xo rê, Antalya de, warandê xo rê, Îstanbul rê, hemdar selamî kena, lewdana îna desta. Çiman de ma ser. Sewreg de, Sewreg way mi esta, hemdar selamî kena, lewdana desta, halê na pers kena. Ey, bütün Müslümanlara, bütün yani dostlar hepsine selam ediyor. İstanbul'da mistewrandê xo hemdar selamî kena, lewdana îna desta. Nika ma ke mîkrofon da xanimî dest, xortî dest, kokimû dest, ma rê selamî vanê, ma ha se bikerîme, endî zonê ma kî nêcêrîne, ci rê çîyê vajîme ama ne ez, çi? Ez zan fehm kena, ez zana. Ete, ez jî ziwanê sima fehm kena, hama mi vake ke saye ke endî bîyo programê selamo, ama se bikerîme, nîyadoxê ma yê delalî, sima qusurê ma de nîya mederê, ama se bikerê, embazê xo, merdemê xo, her ju cayê der o, coka ra selam rusnenê. Înşallah sima jî têde rindî yê. Sima rindî yê. Ju fek ra vaze, vaze ke ma rindîme Çîdem. Heme jî rindî yê. Allay sima rind bikero, Allay sima rê sitar bo, weş û war bi. Aha, mîkrofon. Zelya, to rê selamî kena, lew nana Mihemedî çima. To honde ke selamî va, selamê to nêqedîyê. Allay var kero, şen kero. Ez endî sima ra xatirê xo wazena. Nîyadox ma yê ercayî, ma mintiqa xo vîyarne, nafa amayme mîyonê baxçeyê sayan, şima destê mi de vînenê, say esta, ma dar ra say tepiştê. Ma vajîme wayîrê nê saya kî lê ma de roniştîyo, keko Nurettîn. Hînî yo? He, çimo mi. Mi raşt vake hînî yo? He? Say nîyê ama. Say nîyê? Lîmonî, baxçe lîmonon o. He, ma mi na sayê dar ra tepiştê. Koma dar ra tu arda? Darê awja bîyê. Ha, tira wete. He. Mahla de tu arda. Mahla de. He. Ay, tiya baxçe de çinî yê yanî? Bizim baxçe de çin. Baxçe de lîmon esto, porteqal estî. Efendime söyleyeyim, mandalina estî. Mandalina estî. Jew bîn estê, greyfurt estê, he. Ju kî mînola estê. He, mînola estê. Bol ê yanî. Yanî çar panc çeşît estê, hînî yo? Çar panc çeşît estê. Peki ti wayîrê dîna ya, yan zî ma vajîme vazîfeyê yanî nobedarîn kena, hînî yo? Ez bekçî ya yanî. He, tirkî de vanî yanî bekçî, nöbet yanî. Zonê ma de ma vame nobedar. Evet, nobedar etîya. Nobedarî etîya ya. Warê ci se vajo, ma sey ci kenî. O meng ra meng perê ma ano. Mengê ma dano. Her menge de, peynîya menge de, mîyonê menge de, serê menge de dano. Peynîya menge de dano. Ano, maaşê ma dano. Çiqa maaş cêna? Maaşê ma 1000, 1200. Yanî degiş nêbeno, degiş beno, hînî yo yanî, belî nêbeno. Yanî îdare keno ma vajîme. Zerrê ci weş bo, bol weş bo, daha zêde bido. Allah dahîna zêde kero ma vajîme. Amîn, amîn, amîn. Cumle, cumle. Peki, ma tayê kek Nurettin nas bikerîme, kam o, kot ra amo tîya, çand serr o etîya der o? Ez 1987 ra. Hawt de de? Ez Bîngol de bîya. Bîngol de bîya. Ma tîya ra Bîngolî jî zaf zaf selam keme, he. Çimon mi ser, Allah razî bo, teşekkür kena. Uca ra ma dest ra merdim kişîya. Ma istemeyerek, ma da ra ma ame îtya. Ma îtya bî vilayê. Her kes nanê xo dima pereno. Efendime söyleyeyim. 30 serr o etîya der a, hînî yo? 1987 ra nat ma tîya yê. 25 serr, 26 serr beno yanî ma vajîme. Evet, evet. Çima ser. Ondan sonra şima ra vajî, ma ame tîya, ma perîşanê kaş kerdi, ma fek feqirîye, hesirîye. Ama nika şikir nasiro rind o, hînî yo? Bol rind o. Qeçê to estê? Qijî şeş teney, şeş teney. Panc teney zewecnayî. Allah to rê verdo. Allah to ra razî bo. Tu çand serrî ya? Ez serê xo nîvaj daha rind o. Peki çimanê mi ser. Zobîn ma vajîme wekî vatişê to esto ma rê? Ma Allah pêxember şima razî bo. Allah şima ra zî razî bo. Sarê çima ser amey. Çimê to weş bê, Allah razî bo. Destmêk şima weş bê. Ma saya xo tam kerime, hînî ya. Afiyet şeker bo şima rê, bûrînî. Şima wazenê ma şima rê lîmono top kirê. Ma porteqal top kirê. Afiyet. Afiyet şeker bo. Allah rahat bo şima rê, oxir bo. Allah to rê şima. Roja to xêr bo, bira Nurî, to nas bikerîme. Allah to ra zî razî bo. Ti kam a? Ez Nurî ya, Nurî Kılıç. Çiman de ma ser. Ez memleketê ma Adıyaman a, ez newe Adna de roşena. Ez baxçe işte uğraşmış bena, nê pirtqalan a. Xeyrlî bo, Allah bereketê xo ci kero, kem nêkero. Sağ olasın. Ma yo zî işte ma yo cikem, ma yo rişem Iraq, ma yo newe kesim Iraq rê keme. Maşallah, ewro kesim sima Iraq rê kena. Sima kî sata virêne kî mi sima rê va, sima kî eşyayî pê hemû dinya rê, hemû dinya rê. Hê, nîyo, bira Nurî? Aynen, winî ya. İşte ma yo wenenê acil, işte na meng de ma yo kesim keme, kesim kerd se ma yo rişem Iraq. Nika baxçe têdîne sima ke kesim kerd, rişenê Iraq. Iraq. Qe jew ca nêruşnenê. Nê, ma newe esmer sima hên kerd. He, ma emser rişem Iraq yanî. Iraq, bê Iraq iz ma nêşem rişim çi cay. Ya. Emser meyve para nêkeno işte. Çira bira Nurî? Çira ma wela vana kapı kapalı işte. He. Mal bol o. İşte hava yağışlı diyor. Onun için ma tiya verîme ci çin yo. Coka hêno. Hama rind pê gurete, dar mar, meyve bol gurete. Meyve ci bol o, qandê coy işte para nêkeno. Meyve tayn basa bol, meyve ke tayn basa para keno, emser zî bol o, qe kes para nêweno, para nêkeno yanî. Para nêkeno. Bira Nurî, esmer çiqa xerc kerd, qazancê to çiqa beno, aye bimişîme, an jî jûna pers to ra pers bikerîne, çand pîya etya gurîne, îşçîyê sima çand tenê yê? Îşçî ma newe 70 tene etya girweno işte. Mesela ma vajê senelik masrafê ma etya 100 milyar beno. Ma emser tîya ra 200 milyar giroto yanî. 100 milyar karê ma yo. 100 milyar karê sima o. Eke para bikerdaysa nedî 200-300 milyar karê ma. 200-300 milyar kerdêne. Înşallah endî serena Allah emegê şima heçe nêbeno, tal nêmanenê sima. Roj de jû îşçî rê çand pere danê sima? Çiqa? 41 milyon ma danê. 41 milyon. Çand saet gurîne etya? Te işte şefaqê 8 ra başla kenê heta saet 5. Heta saet 5 de etya gurîne. Çand kamyon kenê pir? Ya işte 30 tene newe kamyonê keno pir. Yanî mesela o rê vajîme ke ma 70 tene ardo, di kamyonî yê. Di kamyonî yê. Ma xeylê mesrafê sima o. Hama onca kî Çukurova cao de bereketlî yo. Adna cao de bereketlî yo. Şima Adıyaman ra çand serr ra raver amê etya? Ez tîya alay da işte. Ma ez 38 serre ya. Etya ama dîna. Çi? Ez 38 serre ya işte, 38 serre ma etya de yanî. 38 serrî sima etya der ê. Ma û pîyê to tede tikavî, merdemê şima tede tikavî. Domanî qeç. Pêro tîya, cinîya ma işte qeçê mi pêro tîya de. Allah şima cêra nêkero, bira Nurî. Ez endî to ra xatirê xo wazena. Allah kemanîya sima medero, rind qaytê xo kerê. Allah to başê, razî bo. Hadi, xatirê to bira Nurî. Hadi, Allah razî bo. Helal bo. Heq razî bo, to rê kî bawo. Heq razî bo. Ma ewro xeylê qesey kerd, xeylê gêrayme, qefelîme. Ya, Çiğdem. Vaze bira. Ez vana ke eceb ma vajîme emser na zimistan de nê porteqal, nê mandalînî nasîbê şarê ma zazayan benê? Benê, benê, ma çitur nêbenê? Nê porteqal, nê mandalîne sonê her ca babao, sonê heme dinya. Raşt o ki qule, raştê kenino. Nîya doxme ma vajîme, emser mahsulê porteqal û mandalîna zaf weş o. Înşallah. Ma guman keme şima emser bol bol wenê. Wenê, înşallah nêweş kî nêbenê. Înşallah şifayê xo vînenê. Heta programa newê şima bimanê. Weşîye de. Rindê de ve, weşîye de ve. Xatir be sima.